Vas-y. Vas-y. Aql-aɣ en direct. Dayen? Ouais. Ẓẓalleɣ-d uqbel la louange. Akken d Ṛebbi ixdem. Amin, amin. Haliluya, haliluya, haliluya. Tubarek Lmasiḥ, ccemḍ lɛaḍima ya Mṛeḥba. Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ ṣaḥit, tanemmirt ɣef lewqat-agi, encore i ɣ-terniḍ a Baba Ṛebbi, tessemlaleḍ-aɣ-d. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ ṣaḥit, ay agellid igelliden, ay agellid meqqren, ɣef wayen akk, ɣef yal ameslay i d-theggaḍ a Baba Ṛebbi, ad s-nsel, ad s-nsel seg imi n gma-tneɣ Karim. I kečč ccan d lɛaḍima, Yasuɛ Lmasiḥ. Yettubarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi, ad k-neẓẓalleɣ d akken kra n win ara yeslen i lmisaj-agi, ad s-yili d lbaraka, d lbaraka i s ara yaki di ṛṛuḥ, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. Ad k-neɛbed di tmezgida, i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s mi k-ad nessali. Ad k-neɛbed di tmezgida, i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s mi k-ad nessali. Hali haliluya, ay Illu-iw. Hali haliluya, ay agellid-iw. Hali haliluya, ay Illu-iw. Hali haliluya, ay agellid-iw. D kečč i d Ameɣlal, d Ṛebbi n yegduden, d asalel, d amalal, d imegdi, d win yunzen. D kečč i d Ameɣlal, d Ṛebbi n yegduden, d asalel, d amalal, d imegdi, d win yunzen. Isem-ik acḥal yuklal leḥmadi ifazen, keččini d anabel, d agellid igelliden. Isem-ik acḥal yuklal leḥmadi ifazen, keččini d anabel, d agellid igelliden. Hali haliluya, ay Illu-iw. Hali haliluya, ay agellid-iw. Hali haliluya, ay Illu-iw. Hali haliluya, ay agellid-iw. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. Ad k-neɛbed di tmezgida, i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s mi k-ad nessali. Ad k-neɛbed di tmezgida, i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s mi k-ad nessali. Hali haliluya, ay Illu-iw. Hali haliluya, ay agellid-iw. Hali haliluya, ay Ḥemmleɣ-k. iberdan-im, ẓer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-im, di tidet ad nnumeɣ. Illu, mel-iyi iberdan-im, ẓer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-im, di tidet ad nnumeɣ. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, amen. Alléluia, alléluia. Ora maraya soto romo shandara siria rababaya saka raba kenda keshika raka raka raba sondoro soria. Alléluia, Papa, merci Seigneur. Alléluia. Ad ittubarek yisem-ik, ad ittubarek lɛaḍima-k, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad k-nerra tiswiɛin-agi deg gar ifassen-ik tura, ad k-ḍelbeɣ lehna-inek spéciale, a Baba Ṛebbi. Ad k-ḍelbeɣ d akken d kečč ara iseddun kullec s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tbucɛeḍ isem n Mmi-k yefkan tudert-is fell-aɣ. Ad ɣ-d-thedreḍ deg wawal-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ɣ-d-thedreḍ d acu tebɣiḍ, lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi. Voilà, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Alléluia. Bon, nruḥ-d di terwiḥt-iw neɣ di lmux-iw neɣ yiwen le passage deg wayen di nnbi Ḥizqiyal. Donc, Ézéchiel 33, verset 1 arma d le verset 16. Ad neɛreḍ ad t-id-nɣer, ad neɛreḍ ad nwali d acu ara nefhem deg-s, d acu i d aɣ-d-iqqar, d acu i d aɣ-d-iṭṭalab, i wakken-nni ad nissin d acu i d lebɣi n Sidi Ṛebbi, neɣ amek i tleḥḥu temsal n Sidi Ṛebbi. Dagi, en fait, ihedder-d ɣef wayen yeɛnan le prophète, neɣ une sentinelle dans son pays. Alors, un prophète, plus exactement, un prophète, c'est d imeslayen i d-yettak Sidi Ṛebbi i umdan bac ad t-iceggeɛ ar txelqit-is. Donc, wagi i d le prophète, nnbi, d imceggeɛ, ad d-yefk ameslay, ameslay, balak ahat lɣaci ur t-walan ara, iteddu-d, ur t-ssinen ara, neɣ ur t-ẓrin ara. Meɛna netta, en tant que prophète, en tant que d nnbi, neɣ d imceggeɛ n Yillu, iwala ad s-d-yessken, wa ad t-id-iceggeɛ i wakken-nni ad yili soit d amcafeɛ, c'est un sentinelle, soit d win ara iɛerrben, d win ara yavertin s trumit, ad iɛerreb i lɣaci ɣef wayen i d-iteddun ɣer-sen. Donc, Ṛebbi yettceggiɛ-d à l'avance, uqbel ad d-teḍru kra n twaɣit, kra n winat, ad k-d-iceggeɛ. Ma tsemḥseḍ, yelha, ma tsemḥseḍ ara, netta iceggeɛ-ik. Donc, mkul yiwen am akka, akken yebɣa ad yetbeɛ Sidi Ṛebbi. Mais Sidi Ṛebbi jamais yeǧǧa yiwen weḥd-s. Ma yella lḥaǧa ur tt-teẓriḍ ara, netta ad k-tt-id-iceggeɛ, ad ak-d-yini, ad k-d-ihder walbeɛḍ, ad s-tesleḍ di tira iqedsen, de toute façon, ad k-id-yaverti. Voilà. Donc, d acu d-yeqqar le passage-agi, Ézéchiel, yenna-yak: "La parole de l'Éternel me fut adressée en ce mot." Donc, Ameɣlal ihder-iyi-d akkagi. Yenna-yi-d: "Fils de l'homme, a mmi-s n bunadem, parle aux enfants de ton peuple." Hder i warraw warraw n wegdud-inek. Donc, da wagi, Ézéchiel, c'est un juif, c'est un Israélien, donc c'est pour parler pour les Israélites. Mais bien sûr, yettili akkagi, xaṭer Israël, c'est juste un exemple, d amedya, mais lḥaqiqa, dagi, d'ailleurs, yenna-d, fils de l'homme, parle aux enfants de ton peuple. Acimi ur ten-id-yespécifié ara? Xaṭer yal yiwen, par exemple, yiwen d aqbayli, il doit parler i Leqbayel, yiwen d aṛumi, ad ihder i Iṛumiyen, yiwen d aɛrab, ad ihder i Waɛraben. Kul yiwen, iceggeɛ-it ar wegdud i yettili neɣ i yella, voilà, d agdud-is, voilà. D'accord. Yenna-yas-id, dis-leur, lorsque je fais venir l'épée sur un pays, mi ara d-ceggɛeɣ lmut neɣ ad d-ceggɛeɣ ajenwi ɣef tmurt, et que le peuple du pays prend dans son sein un homme et l'établit comme sentinelle. U agdud-agi yesres yiwen ara yettɛassan fell-as. Si cet homme voit venir l'épée sur le pays, ma yella argaz-agi iwala ajenwi iteddu-d ar tmurt, sonne de la trompette, donc ad iwet lbuq, et avertit le peuple, u ad iɛerreb i lɣaci, i wegdud-nni. Voilà, donc ad ten-yaverti, wissen ad défenden iman-nsen, neɣ ad rewlen, mais il les avertit, d'accord? Et si celui qui entend le son de la trompette, donc ma yella agdud-agi, neɣ lɛibad n wegdud-agi, imdanen-agi, slan i ṣṣut n lbuq, ne se laisse pas avertir, ur cliɛen ara. Ccɣel am akkenni, d aberraḥ, di taddart, yella quelque chose, d uberraḥ, ad truḥeḍ ad teẓreḍ d acu-t. Bien sûr, c'est pas la faute n wigad i d-iberrḥen, ma ur teẓriḍ ara. Ma yella teddu-d kan twaɣit, ur truḥeḍ ara, ur teẓriḍ ara, donc ur treggleḍ ara, twaɣit-nni. Voilà, c'est à peu près un exemple akkagi, tagi l'image tmurt n Leqbayel, par exemple. Ok? Donc, yenna-yak, ne se laisse pas avertir. Donc, ur yettaǧǧa ara iman-is ad yettwaɛerreb, ad as-d-inin tidet. Et que l'épée vient le surprendre. Ajenwi-nni yusa-d akkagi, ur yebni ara fell-as. Son sang sera sur sa tête. Idammen-is ad ɣlin ɣef uqerruy-is. Ddnub-is i yiman-is. Netta ur yeǧǧa ara iman-is ad t-id-yettwaɛerreb. Akka. Donc, d wagi i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, yenna-yak idammen-is ad ɣlin ɣef uqerruy-is. S'il se laisse avertir, ma yella yesmeḥses i l'avertissement, i uɛerreb-nni, il sauvera son âme, ad isellek tarwiḥt-is. Donc, wagi, ma yella yettɛerreb-d, ur yesmeḥses ara, ad yemmet, ad la faute-is, idammen-is ɣef uqerruy-is, ddnub-is i yiri-s. Ma yella il s'est laissé avertir, ma yella inuda, yesla, yerwel, neɣ yexdem d ayen ilaqen, dinna ad isellek tarwiḥt-is. Voilà. Par contre, yella un cas nniḍen, yenna-yak, si la sentinelle voit venir l'épée et ne sonne pas de la trompette, ma yella aɛessas-nni, neɣ nnbi-nni, neɣ win akken iɛussen ɣef taddart-nni, neɣ ɣef le peuple-nni, agdud-nni, iwala iteddu-d ujenwi ɣer-sen, ur iɛeggeḍ ara, ur isuɣ ara s lbuq. Si le peuple n'est pas averti, donc agdud-nni yiwen ur t-id-iɛerreb ara, alors l'épée, ajenwi-nni, ad d-yeɣli fell-asen, aṭas ara yemmten. Bon, agad ara yemmten. Agad ara yemmten, mačči d la faute n la sentinelle-nni kan, hein. Xaṭer, au fait, nella d imednuben i merra, donc llan agad ara yemmten à cause n ddnub-nsen. Donc, c'est pour ça que ɣas tavertiḍ, yezmer lḥal ur yesmeḥsis ara. Xaṭer llan wid ad t-yesmeḥsisen. Ad txellṣeḍ ayen txedmeḍ, ayen tzerɛeḍ, ad tmegreḍ. Voilà. Donc, yenna-yak, ils périront à cause de son iniquité. Donc, ad yemmet ɛla ḥsab n ddnub-is. Mais je redemanderai son sang à la sentinelle. Ameɛna, ad ḥasbeɣ win akken ur t-nɛerreb ara, quand même. Lmut ad yemmet, parce que yedneb. Meɛna, même win akkenni ur nuɣ ara awal, nnbi-nni, neɣ aɛessas-nni, neɣ ur nexdim ara ccɣel-is, ad yettuḥaseb ɣef ccɣel. Donc, ad yawi deɛwessu deg-s, ad yawi ddnub-nni. Am akken d tifin ɣer. Voilà. Umbeɛd, verset 7, yenna-yak, et toi, fils de l'homme, je t'ai établi comme sentinelle sur la maison d'Israël. Alors, la maison d'Israël, tzemreḍ ad d-tiniḍ agdud-iw, agdud n Yillu. Akka. Donc, Israël, ça représente aussi agdud n Yillu. Agdud n Yillu, c'est dans le monde entier, aṭas i yumnen s Ṛebbi, aṭas i yellan d arraw n Sidi Ṛebbi, llan même agad mazal ur d-wwiḍen ara ad sellkent terwiḥin-nsen, parce que le sentinelle, justement, ur yehdir ara. Voilà. Donc, alors, yenna-yak, et toi, fils de l'homme, je t'ai établi. D Ṛebbi s timmad-is i t-isersen, c'est un sentinelle. D win ara iɛerben, d win ara icafɛen ɣef wegdud-is. Tu dois écouter la parole, ilaq-as ad yesmeḥs awal qui sort de la bouche de Dieu, d-iffɣen winat, bac, Sidi Ṛebbi, pour avertir de ma part, bac ad sen-tiniḍ si lǧiha-w, ad ten-tavertiḍ, ad sen-tɛerbeḍ si lǧiha-w. Voilà, pour avertir de ma part. Quand je dis au méchant, méchant, tu mourras, mi ara s-iniɣ i umcum, ay amcum, ad temmteḍ, si tu ne parles pas pour le détourner de sa méchanceté, de sa voie, ma yella ur s-tehdireḍ ara, ur s-tɛerrbeḍ ara akken ad d-yuɣal deg ubrid n temcumit-ines, ce méchant mourra dans son iniquité. Amcum-agi ad yemmet à cause n ccum-nni-ines. Et je te redemanderai son sang. U keččini, xaṭer ur s-tɛerrbeḍ ara, ad k-d-ḍelbeɣ idammen-ines, am wakken d kečč i t-inɣan. Voilà. Mais si tu avertis le méchant pour le détourner de sa voie. Ameɛna, ma yella tɛerrbeḍ-as i umcum i wakken ad ibeddel iberdan, ad t-id-tekkseḍ deg ubrid-nni n temcumit-ines, et qui ne s'en détourne pas, u netta yugi ad d-yuɣal s abrid n lewqam, il mourra dans son iniquité, ad yemmet di temcumit-nni-ines, et toi, tu sauveras ton âme. Keččini, xaṭer tɛerrbeḍ, txedmeḍ ccɣel i k-d-yenna Umeɣlal, donc, ad tselkeḍ tarwiḥt-ik, ur tesɛiḍ d acu akka. Voilà. Le verset 10, d acu i d-yeqqar? Et toi, fils de l'homme, dis à la maison d'Israël. Donc, dagi, yenna-d ɣef umcum, d 7, d 10, yuɣal à la maison d'Israël. La maison d'Israël, nezmer ad d-nini, in-as i wegdud-iw, in-as i wegdud n Sidi Ṛebbi. Vous dites, nos transgressions et nos péchés sont sur nous. Akkagi, llan, neqqar-it même nekkni s Leqbayel, atan ddnub-is iɛedda ɣef yiri. Akken i qqaren même les Israélites, qqaren-ak belli que nos péchés atan fell-aneɣ. Donc, ǧǧa kan tranquille, ur thedder ara, quoi. Et c'est à cause d'eux que nous sommes frappés de langueur. Donc, ad ifi, am akka, as-tiniḍ mmuten, teddun, ccɣel mmu, ṣerɛen, ruḥen deg-sen. Comment pourrions-nous vivre? Donc, steqsayen amek i nezmer ad nidir. Dis-leur, je suis vivant, dit le Seigneur l'Éternel, ce que je désire, ce n'est pas que les méchants meurent. Donc, dagi, quelque part, agdud n Sidi Ṛebbi umnen belli ur ṣfin ara et tout, c'est pour ça ur uminen ara belli zemren ad idiren, voilà. Ils sont tellement mous, ur zmiren ara, c'est pour ça, s-inin les prophètes, anef-as ddnub-nneɣ i yirawen-nneɣ, iban belli nruḥ, nruḥ deg-sen, donc, voilà, c'est pas possible. Alors, dinna, yenna-d Umeɣlal, yenna-asen belli nekkini ddreɣ. Ameɣlal yedder, u mi ara iɛerreb i umcum, mačči bac akkenni ad yemmet umcum, non, non, yenna-yak l'Éternel, ce que je désire, ce n'est pas que le méchant meure, mačči bac akken ad yemmet umcum, mi ara s-tɛerrbeḍ i umcum, neɣ mi ara s-yini umcum ad temmteḍ, mačči bac akken ad yemmet umcum, meɛna yebɣa justement amcum-nni ad ibeddel tikli, ad yettixer i temcumit-ines, ad yuɣal ad ixdem lewqam. Donc, Ṛebbi mi ara d-iɛerreb yiwen, mačči bac akken ad temmteḍ, non. Mačči mi ara k-yini xedmeḍ aya, xedmeḍ aya, xedmeḍ aya, mačči d aya. Non, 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 non. Yessekr-ik-id belli txedmeḍ yir iberdan, ara k-yeṭṭalab ad ttubeḍ, ad tuɣaleḍ ɣer ubrid ilaqen. Xaṭer Ṛebbi, am akken t-neẓra di les évangiles, il veut que tous parviennent au salut. Yebɣa yal yiwen ad yessiweḍ ar leslak n terwiḥt. Et toi, fils de l'homme, donc du verset 12, dis aux enfants de ton peuple, in-as i warraw n wegdud-inek, la justice du juste ne le sauvera pas au jour de sa transgression. Alors, tura dagi yelha-d, yeɛni, Ar yagad ixeddmen taḥeqqit, ar yagad yettabaɛen abrid lɛali, même widak iɛerreb-iten-id, yenna-yasen-d attention, attention, axaṭer taḥeqqit-inek ur k-tettsellik ara asmi akken ad tɣelṭeḍ. Donc, dagi yenna-yak, la justice du juge ne le sauvera pas au jour de sa transgression. Asmi akken ad teɣliḍ, asmi akken ad tecfeḍ, ma ur tettubeḍ ara, ma tzemreḍ ad temmteḍ uqbel ad ttubeḍ, ur tettsellikeḍ ara. Tu fais attention. Donc, la justice du juste ne le sauvera pas. Et d acu d-yenna? Yenna-yak, et le méchant ne tombera pas par sa méchanceté le jour de sa justice. Non, le jour où il s'en détournera, de même que le juste ne pourra pas vivre par sa justice. Donc, ula d amcum ur yettmettat ara xaṭer s temcumit-ines ma yella itub. Asmi akken ara itub, Ṛebbi am akken k-yenna, yenna-yak, j'efface votre transgression. J'efface, tettefface, mačči d tatut kan i t-itettu, neɣ ayen ata. Non, yettefface direct ddnubat-nneɣ ma yella nbeddel. Ṣafi, même amcum ur yettmettat ara ma yella itub. Alors, aḥeqqi ma yella yeɣleḍ, yezmer ad yemmet. Amcum ma yeqqim di temcumit-ines, yezmer ad yemmet. Mais ma yella aḥeqqi iqureɛ iman-is, ur yeɣli ara di ddnub, neɣ itub, ma yeɣli di ddnub, itub s leqlala, u amcum itub, widak ad menɛen. Ma d aḥeqqi-nni i ixedmen lbaṭel ar taggara, ad yemmet. Amcum-nni idumen gar ubrid, ad yemmet. Voilà. Donc, il s'en détournera, de même que le juste ne pourra pas vivre par sa justice au jour de sa transgression. Lorsque je dis au juste qu'il vivra, mi ara s-iniɣ i uḥeqqi ad yidir, s'il se confie dans sa justice, ma yella yettkel ɣef tḥeqqit-ines, dagi iban-d belli ilaq ad tettekleḍ ɣef le sacrifice n Yacuɛ Lmasiḥ. Donc, yenna-yak, mi ara s-iniɣ i uḥeqqi ad yidir, s'il se confie dans sa justice, ma yella yettkel ɣef tḥeqqit-ines, et commet l'iniquité, umbeɛd ixdem lbaṭel, toute sa justice sera oubliée. Lḥeqqit-ines i merra ad tettwattu. Voilà. Et il mourra à cause de l'iniquité qu'il a commise. Ad yemmet ɛla ḥsab lbaṭel-nni yexdem akken. Lorsque je dis au méchant, tu mourras, mi ara s-iniɣ i umcum ad temmteḍ, s'il revient de son péché, ma yella yettaxer i ddnub-is, et pratique la droiture, yuɣal d aḥeqqi, yexdem ayen iqeɛden zdat Sidi Ṛebbi, il rend le gage, amezwaru ad yerr ayen yečča, ayen yuker, il restitue ayen d-yewwi mačči d ayla-s, ad yetbeɛ iberdan n Sidi Ṛebbi, qui donne la vie, donc ad yetbeɛ iberdan i d-yettaken tudert, yeɛni ad yetbeɛ Lmasiḥ, sans commettre l'iniquité, donc bɣir ma yuɣal arma d ddnub-nni, il vivra. Donc, ad yidir. Il ne mourra pas, tous les péchés qu'il a commis seront oubliés. Kan ddnubat i yexdem i merra, ad ttwattun. Il pratique la droiture et la justice, il vivra. Donc, ma yella yuɣal yettabaɛ Sidi Ṛebbi, yettabaɛ taḥeqqit, yettaxer i temcumit-ines, ad yidir. Amin. D wagi bɣiɣ kan ad t-id-ɣreɣ-awen-t-id s trumit, sterjmeɣ-t-id s teqbaylit. Mais ma yella nezmer, yeɛni ad nefk akkagi un commentaire gar tacciwin, nezmer toujours ad neɣleḍ. Ṛebbi yettceggiɛ-d agad i d aɣ-d-iheddren, agad i d aɣ-d-ittwellihen. Donc, Ṛebbi ur yeǧǧa ara yiwen weḥd-s ad iruḥ kan akkagi, axaṭer ad taweḍ ar zdat, ad s-tiniḍ ur ẓriɣ ara neɣ ur ssineɣ ara. Ɣas ulamma nessen akk d acu i yelhan, d acu i s dir, mais yettaverti-yaɣ. Donc, abrid n Sidi Ṛebbi iban. Ṛebbi d aḥeqqi. Ur yezmir ara yiwen ad k-yini, axaṭer tagi c'est une grande erreur i nxeddem. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ, d ṣṣeḥ. Neslek ma neqbel Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ. Mais llan agad qui exagèrent. Qebleɣ Lmasiḥ, neslek, d ṣṣeḥ. Yenna-yak win yumnen, yettusellik, win ur numin ara, il est condamné déjà, yettwaḥkem fell-as. Mais ur nezmir ara ad namen, ad neqbel Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ, ad nxeddem akken d aɣ-yehwa. C'est pour ça dagi k-yeqqar, aḥeqqi, d iḥeqqiyen i nettusemma, nettusemma d iḥeqqiyen s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, mačči d iḥeqqiyen-nneɣ. Dagi yenna-yak aḥeqqi ur yettidir ara asmi akken ara yedneb. D'ailleurs, il y a un point deg winat des évangiles, yenna-yak mi ara tednbeḍ, terniḍ-as tiyitwin i Yasuɛ Lmasiḥ. À chaque fois tednbeḍ, terniḍ-as encore tiyitwin. Ur d-qqareɣ ara belli ur tt-nexdim ara, hein. Mais exactement d acu-t? D ayen yexdem Musa i wedɣaɣ-nni, le rocher. Yenna-yas Ṛebbi i Musa, hḍer-as i wedɣaɣ ad d-yefk aman. Netta iruḥ ixdem am ubrid amezwaru. Axaṭer abrid amezwaru, yenna-yas Ṛebbi, yenna-yas, wwet adɣaɣ ad d-yefk aman. Aman, ça représente tudert. Bɣir aman di ṣṣeḥra, mmuten i merra wegdud n Sidi Ṛebbi. Yenna-yas, wwet adɣaɣ-agi ad d-yefk aman. Wis mertayen, yenna-yas, hḍer-as i wedɣaɣ ad d-yefk aman. Netta yewwet-it tiyita, yerfa Musa, yewwet-it tiyita. Au fait, ccɣel am wakken-nni, il a crucifié Lmasiḥ wis mertayen. Isemmer Lmasiḥ wis mertayen. C'est pour ça i s-yenna, yenna-yas, ad twaliḍ mbaɛid tamurt i d awen-heggaɣ, tamurt n lweɛd, meɛna ur tt-tkeččmeḍ ara ula d kečč a Musa. Ma Musa ixelleṣ ayen yexdem. Amin. Bon, je pense, ɛǧeb-iken umeslay n wass-agi. De toute façon, ma yeɛǧeb-iken, ma ur ken-yeɛǧib ara, win yebɣan ad yesɣer lɛeslama-s. Ɣas ur ssineɣ ara nekkini, j'aimerais bien ad ilin wiyaḍ axir-iw. Ma d awal, d awal n Sidi Ṛebbi. Tebɣam-t neɣ ur tebɣim ara, ma yella iqerreḥ-iken neɣ ur tebɣim ara, c'est que balak teḥwaǧem-t. Ha? Je préfère ad ken-in-avertiɣ wala ad d-ɣlin idammen-nwen fell-i. Amin. Ad tiniḍ a Karim, nekk ad useqsi. Ah, ur k-sliɣ ara, ara micro-nni-inek. Oui. Amin. Amin, amin. Amin. Ad qqar kan amin. Ah, amin-agi ilaq ad tfeɛleḍ. Akka? Bon, acu tebɣiḍ ad t-id-nerr comme louange, ad nfak yis? Ah, ayen yellan d wayen d abiti. La louange. Tesɛiḍ le choix, ad d-nnadi. Hadi. Aha, jamais yella kra i tebɣiḍ kan akka, rapide. Ad louange akk, sin d-terreḍ tiya. Ẓriɣ tin. Ah. Nekkini ḥemmleɣ aṭas tagi, tura qrib ad yali wass. Amin. Yali wass. Amin. Ad yali wass, ad nali ɣef yiman-nneɣ s igenni. Xaṭer ahan ur neqsid ara nexdem ccɣel. Aya, ad ken-ibarek Ṛebbi i merra, kra n win ad d-islen akk i leprêche-agi, kra n win ad d-islen i tedwilt-agi, ad ken-ibarek Ṛebbi, ḍelbeɣ Sidi Ṛebbi i wakken ad d-ismir vraiment s tuget ṛṛuḥ-ines, bac akken ad nili conscient, ad nɛeddi ad nexdem cwiṭ, au moins iqqiḥ di ccɣel n Sidi Ṛebbi, ad nettu cwiṭ iman-nneɣ, ad nnadi ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi, xaṭer Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, nadit qbel tigelda n Sidi Ṛebbi akked tḥeqqit-is, dinna ad wen-d-yettunefk kullec. Akken ara ttwaliɣ ad iyi-d-ceggɛen deg wala di Facebook, voilà, ini-d amin, dans 30 jours, dans 40 jours, ṭixer i la superstition di leɛnaya-nwen, lukan ttamneɣ s tidak, ilaq iruḥ ɣer si derwic. Tura ma tebɣam, mazal-iken tettamnem s tidak, uɣalet s iderwicen axir-awen. Wagi heddreɣ-t-in i imasiḥiyen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-takim, ad d-tedduqqsem. Amin. Aya. Ad ken-ǧǧeɣ s wawal-agi tura qrib ad yali wass. J'espère mi ara yali wass ad nali akk s igenni. Y compris nekkini, bien sûr. Ha? Amin. Amin. Han yusa-d Ɛmer. Sidna Ɛisa mi ara d-yas, ad d-yerzu yakk ɣef tarwa-s, ulawen ad sen-ikkes lɣim. Sidna Ɛisa mi ara d-yas, ad d-yerzu yakk ɣef tarwa-s, ulawen ad sen-ikkes lɣim. Igenni aqdim ad yefnu, ajdid ad yeṭṭef amkan-is. Lqaɛa yid-s ad teddu, tayeḍ ad d-tas deg ubdil-is. Sidna Ɛisa ma d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Sidna Ɛisa ma d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Si tegnawt mi ara d-iṣubb netta yakk d lmuluk-is, ad ten-iceggeɛ yal tama, ad d-jemɛen yakk arraw-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Aɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Aɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Aɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Aɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef Amin. Ǧǧiɣ-awen lehna, ad ken-ibarek Rebbi, ar tikkelt nniḍen. Amin. Ok.